Bismilláhir Rohmánir Rohím. Duniya agagura asóde Bormar Arkanir Rohingya bái boináin, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja Rohingya báindor muúntu kessú hákikot loiyóre házir óiyi. Zedún añárar duniyar mazé asé dé Rohingya ókkol, activist ókkol, foraleka manúic ókkol, akolbon héndilla danicwar manúic ókkol, beggúne kucíc goijjé dé Rohingya koumor hókkan keéngorí wapesi aní fariyum dé héndilla ekkán juddo jihádor mazé boóut bosór ógiyé goi. Ehón Julai macór 14 tarikóttu lótiyóre Arkan Rohingya National Council hoiyóre uggúa neillé, Junor 18 tarikót lótiyóre Arkan Rohingya National Congress hoiyóre neillé. Ehón dini party Rohingya koumor hókkoré loibolla buliyóre juddo jihád gorédde héçe bútore aiyédde Septembor macór 30 tarikór mazé UN or mazé uggúa meeting óibar asé. Ze meetingor mazé special Rohingyar torfóttu hotá hoibólla Rohingyare mouka dibou, aró héndilla Bormar mazé asé dé koum ókkolóre hotábattára hoibólla mouka dibou. Hé mouka híbare hásil goríbolla buliyóre Rohingya koumor activist ókkolé Arkan Rohingya National Council hoiyóre Thungkinor torfóttu, Neselungor torfóttu, héndilla zedún Rohingya activist ókkol asé, éçe bútore dui bák óiyore kessú Rohingya ókkolé Arkan Rohingya National Council ibár mataháte solér, ar kessú Rohingya ókkol, activist ókkol Arkan Rohingya National Congressor mataháte solér. Arkan Rohingya National Congress hoódde ibáre lead gorédde MP U Shwe Maungor torfóttu. Arkan Rohingya National Council ibáre lead gorédde Thungkinor torfóttu. Ehón Thungkin óite loi, Neselung óite loi, héndilla dece bidece táke dé Rohingya ókkolé milizuli Bangladecót lamiyóre Rohingya refugee ókkolóttu ki zorurot óiye dé, Rohingya koumor wapesilla buliyóre Arkanot keéngorí zaibou dé, hon mosálagan loi Rohingyar hál neelibóu dé, yíanoróre hotábattára hoibólla buliyóre Arkan Rohingya National Council hoódde ítarar torfóttu delegation uggúa Bangladec Rohingya refugee campor mazé giyé, hítara Rohingyar loi hotábattára hoór, Rohingyar loi solla mocwara gorér, ziín refugee campot táke hítarar loi. Duniyadariye refugee ókkolór awazoré fúnibolla buli uggúa diyé dé mouka ibáre hásil goríbolla buliyóre Arkan Rohingya National Council e yó kucíc gorér, Arkan Rohingya National Congress e yó kucíc gorér. Dini kucíc gorédde, dini partyr torfóttu Rohingya koumor hókkolla buliyóre kucíc gorédde, Arkan Rohingya National Council zibá Thungkinor mataháte asé, eçé refugee ókkol loi ítara loi milzul asé. Héndilla Arkan Rohingya National Congress zibá MP U Shwe Maungor mataháte solér, ibár mazé yó Bangladec Rohingya refugee campottu héndilla student ókkol, organization ókkol, héndilla mastor ókkol, beci refugee ttu óde óde online hotábattára loi Arkan Rohingya National Congress or loi milzul óiye dé asé. Sailé dahá zadde rifúzir manúic ókkolóre dui bák gorí félaiyé Ruháingar ekthibis ókkolé. Kessú Ruháinga ókkolóre rifúzittu Arkán Ruháinga Necenal Kaúnsele loiyé, ar kessú rifúzire Arkán Ruháinga Necenal Kongrese loiyé. Rifúzire dui borat gorí félaiyé. Ehón bidecót asé dé ekthibis ókkol, foráleká manúic ókkol, ítara yó dui paáth óiyoré kessú Ruháinga ókkol Bangladecót lami giyé, ar kessú Ruháinga ókkol Bangladecót no lamiyoré onlainor zoriya hítarar solla mocuwara, hítarar plan program solai zar. Ehón hotá óiye dé, aññí Arkán Ruháinga Necenal Kongresor mazé ekkán aññí nize parsonal sual goijjílam tarár laif cór mazé. E sualor juabban zodi tuáñra fúinto sódde óile vidiyo ibár lamattú uggúa sai faribá tuáñra. Híbar mazé zaile ekkán sual goijjí dé, Bangladecót zaiyoré siyasot goríto buliyoré bicí bála óito héndilla hoiyoré ekkán sual goijjí dé, sualor juabor mazé MP U Shwe Maungor torfóttu buzái di aiccé, hítara Bangladecót zaibálla kucíc gorér, hínor proses jari raikké buliyoré hoiyoré juab diyé. E hotágan kiyólla fusár goijjí dé, Arkán Ruháinga Necenal Kaúnsel zibá Thung Kin Tharar torfóttu bana giyé, ibáre rifúzi kemottu manúic ókkol asé dé hísafe, rifúzi kemot aññí mastor Kamal Húsenor loiyoré nize baze parsonal konthek goríyoré hotábattára hoiyí dé hísafe Ruháinga koume zanibálla buliyoré e hotágun hoó zar. Zedún duniyar mazé am Ruháinga ókkol asé, ítarar torfóttu ekkán sual óiye dé, dec bidecór mazé asé dé Ruháinga ókkol, ekthibis ókkol, ítara Ruháingar am guruf ókkolóre kobul gorí noloó. Hén hoóiyoré sual asé, yían suk dahá duniyar mazé asé dé Ruháinga ókkol, ekthibis ókkol, héndilla Ruháingar am guruf ókkolóre inkar goijjé dé asé. Ze manúic ókkolé ehón rifúzi kemot lamiyoré Ruháinga ókkolór loi solla mocuwara gorér, héçe bútore aksoriyot Ruháinga koumor zibá duniyar muúntu duniyaye gonedde Arkán Ruháinga Salvation Army, ibáre héndilla hóraf uggúa oganaizecon hísafe ítara mochúr gorí duniyadarir muúntu elan goijjé dé asé. Zetará elan goijjíl manúic ín ehón Bangladec Ruháinga rifúzi kemor manúic ókkolór loi miliyoré Arkán Ruháinga Necenal Kaúnsel ibá banaiyoré Ruháinga rifúziré modot goríbou hoóiyoré ítara rifúzi kemot laimmé dé. Arkán Ruháinga Necenal Kaúnsel ibár mataháte ze Ruháinga rifúzi ókkol ham gorér hítarar loi konthek gorí hotábattára hoiyí dé mastor Kamal Húsen zibá asé, ibár loiyoré aññí hotábattára hoiyí. Ibáttu mot sual goijjí dé héçe boóut dhoilla hotábattára ókkol hoó hí óiye. E ziníssan zanibálla kucíc goijjí dé, yar age yó boóut oganaizecon ókkolé héndilla ham horos goríbou hoóiyoré boóut dhoilla gorí giyé. Zehón rifúzir loi miliyoré ham gorí zar buli hoór, ítara am Ruháingaye fosón goré dé héndilla am guruf ókkolór fuañrati ítarar honó héndilla ham horos goríbar moksod asé né, yíanoré zanibar kucíc goijjí. Bicí cúndor gorí hoói aiccé dé honnán, añára Ruháinga ókkolóttu Arkanot zodi zaibálla héndilla moncá táke, añáráttu ham yían baade ar honó ham nái. Añára duniyar mazé asé dé Ruháinga ókkolóre dawotnama di feçáiyi, ze báiyain dé añárár dawotnamaré kobul goríyoré Bangladecór kemot lami aiccé, hítara loi añára solla mocuwara goríyoré aiyédde Septemboror 30 tarikor mazé héndilla UN or mazé hotábattára tulí dóribolla buli añára kucíc gorír. Toi hétolla zedún Ruháinga ókkolé duniyar mazé Ruháingar hál haliyótoré dekór, e báiyain ínottú yó bura guman nogoríyoré, bura bála nohoóiyoré, boóut bosór gorédde, kucíc gorédde héndilla manúic ókkolé noiya oganaizécon banaiyóre zeéñtte UN ottú ze ekkán Ruháingalla cúzuk der, cúzuk yían loibálla bóliyoré kucíc gorédde, yíanoré kucíc gorí loi faribólla Ruháinga báiyaindóttu duar aros goijjé. Maistor Kamal Húsenor torfóttu yían aros goijjé dé, héndilla bála kissú guman goríbolla bóliyoré tará aros goijjé. Arkan Rohingya National Council ibáre zeéñtte rifújir mataháte óizar, héndilla aám gurúf ókkolór mukálefot Ruháingar ekthibis ókkolé goríleyó, ehón rifúji ókkolé ki saádde yíanoré dibollá razi óiye dé hétolla Ruháingar ekthibis ókkolóre Bangladecót dawotnama loiyóre loizai faijjé, ziyánor uore beggíne ummit rakó dé añára kissú goríbar kucíc gorídde yíanot kamiyab óibolla beggílinor hañsé duar aros gorér. Ehón ziyán aám Ruháinga ókkolé soódde ekkán ze jiníssán asé, hé jinísor bicí wadahát goijjé dé hísafe ze hotágun hoiyí, é hotágunoré tuáñráre purúf hísafe daháibolla bóliyoré nofarír. Ziyán thaim der, woktó der, woktó mozin entezar gorá forer, Ruháinga koumolla Arkan Rohingya National Council hoódde ibáye ze wada ókkol goijjé Ruháinga rifúji ókkolór lói, hé wada borabor gorí zaibolla bóli aám Ruháinga báiyainde dua goríba. Ruháinga rifúji beggíne miliyóre goródde ham yíanor uore razi robbot óiyoré duniyaidarir héndilla saáijjo modot loi Arkanor Ruháinga koumor hókkoré wafesi loibolla kucíc gorédde yíanor wadahát diyé dé hísafe zeddúr zainní, zeddúr hotábattára loi buz faiyí, e hotár uore Ruháinga báiyaindóre e hotágin hoó zar. Ar ze wadagín goijjé, wada híin óibo dé, wada híinoré ham horos gorí zaibo dé, héndilla ekkán biccác zaibolla bóliyoré Ruháinga ókkolóre aros goijjé. Táke aiyédde 30 tarík Septembor mac, ibár baade zaiyóre Ruháinga ókkol zará rifúji kemot asé, Arkan Rohingya National Councilor mataháte ki gorí zaibo hoódde, yían hétunot tuáñra duniyair mazé asó dé Ruháinga ókkolé dekíba en hoiyóre wadahát diyé dé hísafe Ruháinga báiyaindóre Arkan Rohingya National Council ibár babute e hotágan Ruháinga báiyainde buz faibolla bóliyoré tuáñrar hañsé e hotágun ciyar gorá zar. Ekkán sowal óiye dé, Arkan Rohingya National Council, Arkan Rohingya National Congress dinúa Ruháingalla gorédde kucíc, ze torika loi fare hé torika loi. Uggúa Kongresor mataháte zadde óile héndilla Arkan Rohingya National Councilor mataháte zadde óileyó Ruháinga koumolla ekkán bicí mortaba óibo dé héndilla ekkán jinis. Duwá oganaizécon duniyair muúntu alak alak torika loi nozaiyóre, diní parti, diní nam ek óiyoré Ruháinga koumolla bóli UN or 30 taríkor ze moukawalla kucíc gorér, yíanor mazé diní torofóttu miliyóre zodi UN ot zai faredde óile fura Ruháinga koumolla bóliyoré ekkán golden chance aibár mouka asé. Yíanoré part part goríyoré Ruháinga koumor moukaré hárai nodibálla bóliyoré Ruháinga koumor foraleka danicuar manúic ókkolóre aros gorá za.